ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯜꯇꯥꯞ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯑꯁꯝꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯁꯨ ꯈꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯈꯥꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯆꯪꯂꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯑꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯩ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯛꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯕꯦꯀꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯇꯝꯃꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯅꯤꯜꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯏ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯥꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯥꯕ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯪꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏꯔꯣ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯒ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ
inunganbi khabada mayum palakpadagi ngasi phawba nungaina leiba phangjadri matam pumbada khabagi athiba wahai amadi khabana phubibagi sina khol khangduna lakli asumna numedang wairam khaba amadi luwang lapak amada yu thakli maduda luwangna khabada hangli matau khaba nangi nakhut chanduna lairaba inunganbibu matam pumbada nangna otpiribasi karigino matau aidi inunganbigi khanbada nugaite nangna fana phurabasu ngasi phawba nangonda wa amata haidana leiribado madu nangbu nungsidabrami maduda khabana matau luwa mana aibu likai mamangda ikai papiduna aibu mayamda phuhanba madugini aina tawribasi matau asomna khaba amadi luwang yu thakduna wari sanari haujikti numidangi pung nipan ta selakle somda toma khoidani tomba amati mama mapa punna chak sari matamaduda tombagi mama ibeleina macha tombada hairi hai natau tolen kuire yum asida halaktaba mana chatkibadagi ngasi phawba halaktre maduda tombagi mapana karigi halakni gine ha asengba asumba khangdana phuduna tanthokpa aduga taubuna phattaba amaiba solina tauba madugi marana tolenda tainaba apangba wakhal tadaba laikai asida leiraga waranabani chacha khisanu asumna tombagi mapana ibhel leita yenglaga hairi tombagi mapa sautona ibhel leita yenglaga asumna hairibagi maramdi ibhel leina tolenbu asengba asumba khangdana tolenbu mama ngahulli haiduna chaiba ngangba khara tawkhiba adugi chautona sauduna haireklibani maduda tombana ima ai khara leiraga jaitha khol khunda itau tolen ki manakta chatlugi mabu unerugi maruda mapa sautona ai kari ki jakka doribano mama bu ngahon bangamba lamja sara dugi manakta kaido chakka doribano chatlunu nama sei amuk ngahol lakani ko chalunu mapa ki wadu tabada tombana ikairami ma sukhangi mapa na hayak lebase mana tolen bu lana uduna phukhiba adugi sauduna hairakpani haiba tombasu khangi asomna waya khom tawduna sak chanari somdana khaba amadi luwang haujik phawpa lapak asida yu thaktuna ngauduna leiri matamadu da luwangna matau khaba matamsi yana thiengni losinaba torse maduda khabana ngauri hairi as nahaktang party tawbasida yam chatningdobro maduda luwangna matau chalase thienge asomna luwangna haibadagi khaba amadi luwang yumda lakhi asomna lakuna luwang magi mayum jawtuna lehori khabadi yu ngauri asom lakli asom lakuna khaba bayum jorokli khaba inungami bu tho hangdukna ba kawi asomna thong thillaga anira ahumlak kaurabasu tadri asomna hanjin thong thillaga kauba aduda inungami su tublambadagi hawgalaklaga thong do hangdui maruda khabana thong hek hangdolakpaga inunganbida ngang bharokli nang aina ngasaidagi kauribasi tadabro inunganbina ai tahodre maruda khabana kari tawduna tadribro inunganbina ai ngahak tumtharure madu tabada khabana ai halakani khangna nungaina tumduna leiribani na asi hairaga inunganbi bu phuba hori khabana inunganbi ki masam paraga khabana phuri inunganbi khabana magi masam pairiba ado mukthoklaga ka tamna chensenki maruda khabana manakta leiba isayama pairaga ka tamna lakli aduga inunganbi bu mana pairiba sayaduna phuba hori asumna say aduna phajana phuro matungda inunganbi bu makhut paidna singlaga kadagi tholaklaga mangolgi thongado hanglaga inunganbi bu mapalda inthoki aduga khabana thongado lonselli inunganbi khabana phubugi saina aduga mapalda leiri inunganbi khabana haujik chaina phubugi masa ado mapom pomli inunganbi hana khabagi lamchat ado khangludabadagi mana mayum palakpani haujikti khabagi lamchat sajat ase nomogi khanglakli asomna inunganbi mapalda chaina khangi khabana somda kada nungaina leiri asomna haujik numidangi pung 13 tasilakli somdana amaiba beki magi yungi laisana pham aduda phamduna
lai sanabnaba potlam chairam puthoktuna leiri asomna amaiba beki lai sanaba hori aduga mana lai aduda hairi tari prabhut nangna thangnapa lekai ga sida chatlaga samjai kouba ama leibani mage mayumda chatlaga mabu lusilucho asomna amaiba bekina but aduda hairakpadagi but ado amaiba bekina hairakpagi matungina but adusu thangnaba khulgi samjai manak tamna paikirami amaiba beki numit usiduna lairon soli somda but ado samjai yum yoraduna samjaina hipliba ka aduda but aduna changakli aduga tapna samjai bu kauri samjai tabro asumna hanjin kauri samjai tumlam badagi khonjal ama kauri badu taraduna urum sarum kanano haiduna hanglai maruda but aduna samjai mapalda tholo ai wa amta haigi asumna but aduna hairakpadagi samjaina kanano itaw nati itaw chawtolo maruda but aduna mapaldagi hairi mani samjai tholo mapalda thoro asumna hanjin hairakpadagi samjai mangol gi thong ado hanglai aduga mangol da leplaga kuying yingli aduga hairi itaw chawton natabro asumna samjaina kaubada kana amatana khumlakti marodagi samjaina imungda changlage tawbada thongal lomdagi itaw samjai haina kauri maroda samjai jalambado saplepi aduga thongal tamna yengri asumna samjaina yenglakpada kana gomba ama thongal mayada lepi bado uri maroda samjaina itaw chawton kariyo nangna aduda lepli bodubo asi hairaga samjai magi marup chawton oiroi ningduna but aduna lepiba adugi manakta changlai asumna samjaina but adugi manak jawri samjaina itaw chawton karino nangna sida leplagwesibo kari lege nangna hauji athiengba sida laklibasina che sangchilo yungda asi hairaga samjaina chawtoni khangduna but adugi makhut paiduna chinglai samjaina chinglakpada sumang jawri maruda samjaina chawton se wa ngangnakte haiduna tung olagai jinglai samjaina yenglakpadadi akiba saktam ama leptuna leirami mana ngasaidagi chawtoni khallaga chinglibado madudi but oiramlei marudagi samjaina tenena pat torakpada but aduna samjaigi makhut ado phaduna but aduna samjaigi mangak mitli aduga leimaida namsilli asumna but aduna leimaida khauri melaga namsillakpa adudadi samjai ado sor honba ngamlaktabadagi mafam masida thawai thakhi but aduna samjaina sirabanina amaiba beki gi manakta lakli but ado amaiba beki gi manak jawrakli maruda amaiba bekina thabak loirabanina but adugi chathak tamlaba matungda halankhri amaiba beki su wakhal nungaina magi laisanabada loisalli aduga magi kada tumba changkhri mathangi nongalei somdana ayuk angan basida samjai siduna leirammi haina khullekai ado sinba thungna pawase khangari lekai myam singado ngakpana loiri samjai siduna leirammi haiba sida adubu ngakli haiduna adum leiba yadabanina mayamna poloinana ba sem sarami asumna samjaigi mathau maram loiri poloiba yawruba singado magi yumda angakpa amaga loinana hanakhri lekai ahan singaduna lekai watana phamaduna watana naba laklami mafam mado yoraduna ahan singado watana ba hawri maruda inung nganbi gi mapa kunjona hairi mayam ngasigi thuliba tawriba matawwa sidi karino masidi kari matawno khangre mayam aduda ahan namana mayam ngasigi sidi kanagumba amana samjaigi yumda lai thajinduna tawbo mali maruda ahan amanamu aine su khanbada samjaigi misi asi karigumba mana thengna halakpada lamlai wuknadana mayum yobang ngamdana sumangda sikhiba oiramgadaba sumali aduna mina lai thajillakba oiramoi hana leikai khullasibu awaba piramba phattaba amaiba sunilladusu amaiba tolena maithiba piduna loisin khiba adudagi khulasita karisu tawrakhidrabani ahan adugi wa taraga mayamadusu sumi haiduna hainarai asumna wa tanaba adusu loisinkhri somdana khaba samjai sire haiba aduda nungaiduna amaiba beki gi manakta lakli
ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯕꯦꯀꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯥꯎ ꯕꯦꯀꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯁꯝꯇꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯝꯖꯔꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯦꯀꯤ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯉꯛꯆꯥꯟꯅꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯂꯤꯕꯤꯔꯛꯎꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯦꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯥꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯕꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯨꯠꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯂꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯕꯒ ꯈꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯥꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦꯗꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ
icha sidi karisu torudro maruda amaiba tolena hoi khura ai lai khramna ba amukta posai langlukhi asi hairam laka amaiba tolen lai khoiram bada changada ba pochang cheijang koichen chenduna langli asomna langba loiraga ahan aduda amaiba tolen hairi khura hauji polam sing asisu langba loirabanina ai lai khoiramna ba tawrage asi hairam laka amaiba tolen lai khoiram ba hori asomna ngahak leiraga lai khoiram ba su loiri ahan aduki masada yelamba lai ado amaiba tolena tanthokpa loiraga ahan aduda hairi khura haujikti karisu khaluranu aina khura gi isa mangonda yelamba do tanthokhrabani laimu wado samji khaidun chen khrabani maduda ahan aduki nupina amaiba tolenda dokhina pirai madu ubada amaiba tolena yare da ine aina mafam masida amaiba oina leijari base dokhina gi natte da ine maruda han adugi nupi aduna hairi oja maiba tel lokshin biyo oja na towi bana helabani asomna haiduna amaiba tolenda pirami amaiba tolen su lowatare asomna amaiba tolen dakhina ado lawraduna mayum tamna amuk tholai asomna tolen lambi da tapna tapna lakli madamadu khulgi leisabi khara ising sokpa laklami ising soklaga lakliba thadoi amadi ingelei tolena lakliba mapa adu yorduna thadoi na tolen da kauri oja kadai chapi rubano maruda tolena lai khoiromba ma chalubani noidi ising soklori bro masida thoithoina amu hoi oja tolena thadoi aingonda oja haina kauganu ta tolen haina dum kau maruda thadoina hoi ta tolen asomna thadoi amadi tolen wari sanaraba matung ingelaina tolenda cheptha yengjari ingelegi matau asida khanglei ingelei tolenbu nuksijai haiba se adubu ingelaina tolenda phongdokpa ngambagi pangaldi leijari asomna thadoi amadi tolen wari sanari asomna wari sanari ngaida ingelaina tolenda lutna jengba do tolen su uri maduda tolena karino ingelei di wa mata ngangde kaidorege ne ingelei wakal amada leiramba ingelei tolen na hanglakpa du tabada ipa pakhat poi lakpoi hairi kaishu tawdi ta tolen maruda tolena mo hairi phare ne adudi ai amuk chalage ko kuna mu thingarasi tolen ase haram laga satkhri ingelei su hoi haiduna lehori maruda thadoina kainu ingelei nangna haijingbado haujikta ta tolen da loina hayoba yadro kari tumina leiribano ba ingeleina thadoi aina haibado ikayeba adugi tobani nupi aina karamna pakhang asida nuksi haidino ainga moida aibu ikai khangdebi tararinda maduda thadoina adudi nang adum lehokta ba ta tolendi khul atopagi leisabi singna yam gauna bani modane adum hanjakhiba tabani adoi dinang ta tolen phangredana asomna hanaduna thadoi amadi ingelei mayum tamna chatli somda tolensu mayum yoraduna mangolda phami aduga ngasai ingeleina mangonda lona jinglakhiba do ningsing momon nokli thamoi ji nuksiba phaunare nuksi hainadi phongdok nadri asomna matam madu haukhri numidangi matamni somda amaiba bekina khaba khoigi khulai kai ga leiba ahan singado amamam khallaga bekina hatorakli khulli kaigi mi singadusu handak tarokliba sida mi painare hanadagi atugumba taroklabra haina pakhat pa haunarakli khulli kai asigi mi nomagi amamam sinarakpa sida pakhanari somdra inungan bidu amaiba bekina akiya khang piba amati khabana thina tawbada inungan bi yamna warabdi waya haiduna kaidoni kappanatana asomna matam khara haukhrai somda yaitha khul aduda leiriba tolen thabak ama saluraga halakli somda thadoi amadi ingelei ngasidi tolenda ingelegi nungsiba phongdoklage khanna tolena lakliba lambi aduda tolenbu ngairami asomna tolena sum lakpana ingelegi manal joksilai maruda thadoina ingelei chalo hairoba natradina hindu aga chachakhajini ko maruda ingeleina askaramna khamdoino pasibo maruda thadoina ingelei asomna leiradine tolena ne
ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗ ꯂꯣꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯉꯦꯂꯩ ngasi loina ta tolen da hayoro nangi aning bado ai swaide legi ko arde ingeleina ngai ko thadoi ai ikai ji haiba tolen thadoi amati ingelegi mato adu da hai thadoi kai do ragi noibo munung inari dubo thadoina kaishunati ta tolen asi hairam maga chakkai ingelei mathanta tolen ge manak ta leptuna leiri ingelei tolen je mu sungamda adum leptuna lei wa so mata haidi tolen ingelegi matau aduda ngehak nungsina yengi ingelegi phajaraba sakam aduda ingelei jaitha khul asida ingelei gum phajaba leisabi leite tolengi hana nungsinaramba inung nganbidegi su ingeleina phajaba amati chinglemba helibani tolen asum ngehak yenglamlaga hari ingelei kaidore tumina sum leiribasibo nati noibo ingairamini haidaine kaino na haini habiduna hairodana ingelesu yamna pakhana hai kaisu tawdi ta tolen kaisu hairoida tolena kaino nangna haigi haibo kaino wa du karino du hairo odana noi bu ngasai aino da wa ma haini da ngairamin haidaine hojina mu kaisu na tieni tolen gi hangliba aduda ingelei kari khungada bano haiba khangdri ingeleina kaisu na ti ta tolen asamre ingeleina wa tali tawraga hai tolen ingelegi matawa sida khangli ingeleina mabu nungsi haining libani haibase adubu haibati ngamdre haibase tolena khangli mardadi tolenna amu hairi ingele ai nanga thingna basida kaino ma haige ta tolen kaino hairo kishinutida ai nangbu thamoi singa nungsi asomna ingelei mangonda phongdokpa ngamdaba aduda tolena sat hairakpa adudadi ingelei tolen hairak liba aduda ngakpa amati harau khibana tolen bu nungsi jaba do asum helekle tolen nadi mabu nungsiramgani haibase thajarudabani aduna tolen na hairak liba asida ingeleina ngaklibani marudagi ingeleina hairi aisu ta tolen bu thamoi sing nungsi asam na hairam laga ingelei ikai jaduna thadoi ki manakta chenkhri tolen su yamna harauna ingelei chen khiba do inghauri ingelei thadoi gi manak jawraklei maduda thadoina ingelei nang hairam labro maruda ingelei na harauna thadoi thatolen na chu aingonda nungsi na hairi aduda aisu thamoi singna nungsi na hairam laga chilakli basini thadoi ingelei gi wadu tabada ngakpa ama oiri tolen no oine nungsi hairakpa sida asumna tolen amati ingelei nungsi na ba haibado oiraki somdana khabagi khullado misi mina nomu hengalakle aduga khabana inung nganbi otpa lepti aduga amaiba bekina buthajanduna inung nganbi da akia khang pibesu lepti somda jaitha khul dana tolen amadi ingelei lampak amada unarami marga ingeleina tolen da hai ta tolen nang aibu thamoi singa nungsibrane tolena nungsi nangdi aigi thamoi nungda sapi ingelei nangdi aigi thawai ni tolen gi wahai adu tabada ingelei su hai aisu nangbu nungsi nangdi aigi thamoi gi mapune asomna haiduna ingeleina tolen gi masaganda ngathajari asomna tolen amadi ingelei gi nungsinaba se asum helakli somdana inunganbi tamnaba asmasum helakpadagi nongma inunganbi tombagi mayumda lakli asomna inunganbi tombagi mayum yoroduna thongalda changlai aduga sumanga leptuna tomba pu kaujari maduda tombagi mama ibelai thulai aduga asomna hai haima inunganbi kari leire nangna itha thajadana lakli basina yum pan khibadagi aikhoi daga se lakhidrene haujik lakli basina kari leiregi natti nangbu khabaga saunarabo mo maruda inunganbina kaisu tawdi daine sum chumna
ता तोंबꯒ wari amata sage tawbani ta tomba lerati amta kauthokpiruba ibelaina hoini leine fare nang hak lermuko ai ibungo tomba kauthorokpige maningda thabak thoribani mase haram lage ibelai tombagi manakta chatkhri mardagi ngehak leraga tomba inunganbigi manakta lakli adoga hari inunganbi kari leira nang ngasi ita thajadana lakliba sina lao changlo inunganbi su mangol da kari aduga lepna lei aduda tombana mora ama piduna phamu haduna famali aduga tombana hari kariwa tanasya haibano inunganbi aina pangbangamba mating warati pangge kariwa no haironi maduda inunganbina tatomba aise tatomba karigumba khara tanagena lakjaribani aduda tombana hoine adu kariwano hekta hairo maduda inunganbina magi tholiba thodoksin punamak ado tombada liduna khangali aduga liba loraga hari aduga tatomba ai tatolenga amta unnaba pami aduna ai tatombagi mating loba lakpani tatolengi manakta aikhoi ani amta chalusira masida tombana inunganbi adudi nangi wafamsi lurine ko maduda inunganbina tatomba aigi mating se amta pangbiyo aibu tatolengi manakta amta pubiyo ba masida tombana hari farene inunganbi adudi hayeng aikhoi ani itaw tolengi manakta chalasi asomna hanaduna wari sanari asomna wari ngehak sanaraba matungda inunganbi tomba tolengi manakta chatpa yar e haiduna harauna mayum chatkre asomna matam di hauki mathangi nongale tomba amati inunganbi jetha khulda tolengi manakta chatkhi asomna nimit nini haukraba matungda tomba amati inunganbi jetha khul yausilaklami makoi anina jetha khul yorakpada tolenbu hangduna lakli jetha khul aduda tolenbu khangdaba mi amata lairamdri mi singaduna tolen ke leifam ado taklai tomba amadi inunganbi su mi singaduna talakliba leifam aduda lakli somduna tolen ingeleiga unaduna wari kaya sanari asomna tolen amadi ingelei unari ngai aduda tomba amadi inunganbi yoksilaktuna manakta leiba ahan amada tolenbu hanglami maruda mi aduna oza tolen di ada nupi amaga phamduna leiriba sidini karigino na khoina oza sibu hanglibadi na khoi aikoi khulgi mi su mande kadai dagino na khoi ani bo masida tombana khura aikoi si oza tolen khoigi khulgi mi ni ai tolen gi marupni aduna ai itaw tolen unaba lakcharibani tombna somna haiba da han aduna oho unabiyu atututu asida leire asomna haram laga chatkhai tomba amadi inunganbi tolen na leiriba mafam aduda lakrami tolen amadi ingelei asomna wari sanari ngaida tungdagi tombana itaw tolen haina kauri maruda tolen ingangna tung onthori matamatu ta tomba liptuna leiba aduda tolen na harauna tombada konsilli aduga hari itaw karinu ita thasatana kati kari leregewa astadi manga chamanagrase asomna hairaga tombagi manakta lepiba nupi ado kanano haina tolena amu jingai tolena jinglakpada inunganbi oirami tolen harauramba maithong ado inunganbi ubada maithong hanjilli aduga inunganbi da somna hari inunganbi nangsu yarulidana kamdori nungari bunatro asomna hanglakpadu da inunganbi su nungai haina ningamtana khomi aduga tombana hari itaw aikhoi itaw ga tana jaba yadraba thabak amakhak leibadagi itaw ga tanagi hadun laklibani basida tolena hairo ita kari tana se haibano tombana yumda chalaga wena fajana tanarase nupi asina kanano maruda tolena ingel leibu manakta kausilli aduga hari itaw masi aiga khangnabani mamingna ingel leikobani asumna tolena haiduna tombabu masaktai masidagi tolen namung makha tana ingelei itause aikhoi khuldagini mamingna tomba kaubani aduga inunganbida onsillaga tolena mana akhoi khulgi ichan singni ase haiduna ingeleida tomba amadi ingeleibu masak tai tomba ingeleida ngakna yingi
ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯂꯦꯟ ꯗꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯁꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯇꯣꯝꯕ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯏꯉꯦꯂꯩꯒꯅ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯛꯇꯔꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯩꯊꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯡꯒꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯩꯊꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯥꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯁꯦ ꯀꯥꯏꯍꯟꯅꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯔꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎꯗ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ ꯅꯨꯡꯍꯤꯛꯅꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯆꯩꯊꯥ ꯈꯨꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯤꯈꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯜꯂꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈꯤꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ
ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯐꯪꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯜꯂꯨꯕꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯅꯝꯊꯥꯛꯇ ꯊꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯇꯥꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯂꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯅꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯟ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯂꯧꯅꯪ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯜꯗ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯅꯅꯕ ꯋꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯅꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯠꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯔꯁꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯥꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯎꯗꯦꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯎꯗꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯦꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯟꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯩꯊꯥꯈꯣꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯄꯪꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯅ
itauna nungsijaba nupi ado kainare aduna itau tolendo mahanga nungsijabi mahana migi oikibado ma yengma ngamloi haina khullese thadokna chatkibani khura wa adu tabada kesona adudi ibungo nupi adu aikhoi khullasi dagirane tombana mani ban maduda kesona yamna khangningna adudi ibungo nupi adu kanano aikhoi da mukta hayune aduda tombana ipan nupi do atei kana sunateda khura kunjogi masa nupi inungan bi amadi itaw tolen matam kunedagi nungsinaduna lakpani adubu magi thokiba thodo aduna inungan bina mabu mirai rakpani maduda itaw tolen na nungsijabi mana atopa sagaida tin khiba do yengma ngamloi haina jaitha khulda satlaga amaiba chawren gi manakta magi limhoriba punsi do kathokhrage haina chatkibani pan wa adu tabada kesona o ibungo tomba napan khoi mayamna tolen gi mafam da yamna lan khrabadi ko asomna haiduna wa khanaba do loiseli mathangi nomini thoibi hanagi matogum inungan bi khoida ising solusi haina kawba laklami thoibi ne somanga leptuna inungan bi pu kawrami maruda inungan bi to tholaklei inungan bi tholakpa adu da thoibina inungan bi ising solukselo ai nangbu hawlaklibani aduda inungan bina thoibi ai chatlaroigeta nang adum chatluro asumna inungan bina khomi duda thoibina phana kanna haibadagi inungan bi su yaraduna makoi ani ising sokpa laklei thoibi amadi inungan bi makoi anina pukri yorakpada khaba amadi luwang do makoi ani bu ngaiduna leirami madu uibada thoibi amadi inungan bi sauna pukri aduda ising sokpa komlai matamadu da khabana inungan bi nang naibu saurungani khang adubu masi punamakse ai nangbu thamoi singa nusirubadagi thoklibani inungan bi maduda inungan bi ising sokpa loiraga pukri adudagi karaklaga khabada wa mata haramdana thoibi ga punna mayumda chatkirami khaba su makoi anina chatkibado adum jengra lehawi asomna numidang wairamni thoibi amadi inungan bi makoi ani tomba khoida lakrami tombagi mayum yoroduna tombabu thoibina kawraklami maruda tomba taraduna mapa langda thorakli atuga hai thoibi inungan bi yam thajadana lao nakhoi ani di kadai chaluriba changno lao kakhlo asomna tombana inungan bi amati thoibi pu kauksalli thoibi makoi ani su karakli tombana morasida phamuse karino nabani homeraga yam thajadana laisibo maduda thoibina ta tomba aikhoi ani na laklibase atai gi nateda ta tolen gi pau khanggi haiduna laklibane masida tombana thoibi itaw gi kari wanone aingoda gi noina haningliba sibo hekta hairo ke doroge maduda inungan bina tombada ta tomba ta tolendu mafam sida amu khana lakla roidro maduda tombana inungan bi itaw tu thamoi kaina chakhibani magin haibada ima pabasu kanasu laitre adugi mathakta mara nuksijabi nangsu kaina khre itaw do ningamdana mafam masidagi chakhibani itawna hairambada magi lemhoriba punsi matek khara do magi ozagi manakta leiraga lengkhragi hairami inungan bi aduga itawna mafam masida amuk halakani haibasidi mana hairamliba wa adunadi ai thajadrebo wa adu tabada inungan bina tatomba aisi tatolengi mafamda yama lankreko adubu aigi isensina lale haina haiba ngamkhidre tatolengi thamoi masak khangludre asi hairaga inungan bi tolen amukhana halaroi haiba sida mitta irasen mitu pirang iroinana thonga lomda tapna chakhrei maduda thoibina tombada hairi tatomba aikhoi chatlage kona muk laklage asi hairam laga thoibi inungan bi bu kauduna lakli makoi ani na asom laklingai matam maduta khaba luang makoi ani thengnei maduda khabana inungan bi ngasai su aina haibada kumlamdana chakki nangbu kedoroge masida inungan bina
खाबगी ममाइदा खुपाकना थाई अदुगा हाइरई नंगना मसी पुनमक्से थौखलिबनी नंगदी याम फत्तबा मिनी आइबु नंगी नमथाक अदुदा थुहल्लगा ता तोलेनगा आइगा काइनहलिबु नत्रो मदुदा खाबना यामना साउना इनुंगानबे मसी पुनमक्से आइगा नंगपु नुसिबा हेमनबदगी थोखिबा ngaktani ngasidi nangse yumda purage haina khalli inunganbe aduna chalasi lao aikhoi ani ngasi chalasi yumda asi hairaga khabana inunganbi gi makhut paige tawi maruda inunganbi na amu kahanna khabagi mamaida khupa nga thai maruda khaba su sarodona hairi inunganbi oh nang nai gi maida hanjin hanjin khupa nga tharawa phajana haibasi yajabanina aduji nangbu phaba taredana asi hairaga khabana inunganbi gi makhut paige singi thoibina phana kanna khamdokna ba honai adubu luwanga thalaga laikhri matamadu da luwangna hai thoibi nang suiga sen khrisidana hayeng wai nang bu nungai na thambigada asomna luwangna hairak padu da thoibina nang suai mo aingonda karan tar ibani ne hairaga khubanga thaki asomna thoibina sauduna khubanga thabadu da luwanga do ngahak tarang chatli aduga hairi is tarang ga chatli kanja gi disaka halli thoibi nang na igi maida khubanga tharba ko phai phai khangri na nang soinu phaba taredana asomna haraga thoibi gi makhut paige tawi marda thoibi law lawduna senkhi luwangna tanage tawi adubu yum marakta senkhibana tanaba ngamdri luwangsu khabana sakhiba aduda lakdami somdana khabana inunganbi singduna chatli maduda inunganbina ta khaba thado aigi kut pari base thado khabana kari thadok piba nang ngasi ai waiba tabani asi hairaga lambida inunganbi bu singduna chatli matamadu da thoibina khulja maya amaga hounaraga khaba amadi inunganbi gi manakta khul singnadu galonena chensilai madu ubada luwang se chenkhri khabadi lekai gi mi lakle haiba karisu khangdi khabana luwang bu kauri asona leiringaida khulja singaduna khaba bu pharami aduga khaba bu phuduna khulgi watana phamda inunganbi amadi thoibi lekai gi mi pulap laklami lakliba mayamado mafam mado yoraduna samjaina khaba dairi khaba nangna tawribasi karino ha natti nangna tawribasi karino haibani karino nangna nupi masa sibu phaduna puribadi maduda khabana khura nupisi aiga nushina jabani wa du tabada sawbuna helaba pakhang macha kharana khabagi wa do haiba loidringaida phujilli maruda mayamna khamdokli matamaduda samjaina mu hairi kari haiba hai huran bau kanja jingbau ngoksit na dun leiba nangonda karamna nupi macha sina yarakadoriba ha maruda pakhang macha amna su hairi hai khawa haiba ganja tomsa nang narondu sumu natrabadine leikai miyamna khullasatagi tathokani karisu leitaba huran badna khoigumba leibasidagini ne leikai gi che chen singsina mamit milu pirang kangdana liba singse nangumba mai khar leibadagini ne asi hairaga khabagi mamaida kinna chilli maduda samjaina khamdoi aduga hairi hai ngai khone na khoibo amukta ngai khone ibungo noibo amukka tapthone maduda nupa aduna mu hairi khura मखोइगुम्बा लैबसिदगिनि तोलगी ममांगदा इकाइबा अमदि लिकाइ मियामबु वाहन खिबादो मखोइगुम्बा महिकसिंग असे हतोक खरगा फगदबनि मरुदा समजाइना पाखंग मचा अदुगी असावदो थेमजेलि अदुगा खाबदा हाइरई हाय खाबा नंग असेंबदो हाइद्रबदि नंग मफम मसे थादोक्तुना चटपा ताबनिको मरुदा खाबना खुरा आइ धारिबासे असेंबले inungan bise ayi nusina jabani mayamna thajajaga masada hangbiu aduga asengba khanglani wa adu tabada samjaina oh fare nang hariba si karigumba sembo jamlabadi phai adubu karigumba oiramdraba nang mafam masidagi khudakta khullase thadoklaga chatkhigadabani ko masi haraga samjaina inungan bida onsillaga chumbra haiduna hangi maruda inungan bisu summi haibegi ingit piduna khomi aduga inungan bina hana khabana haikiba tawkiba singado loina haireklami madu pumba tabada lekai miyam amadi samjai sawuna mai hori khabada wansillaga hairi ai khaba
nang si yamna phate da koi bo khulla sida thodo wathok thokiba loikiba da ngai karigino nang na thodo wathok ase asok yamna thohaning liba sibo ha maduda khabana khura aidi mabu thamoi singna nuksijaba khaktani aina mabu nuksiba henkibana mabu aigi oiningbana asuna tawkibani ai amukana tawrori khura asi hairaga khaba inungan bidawan silaga hairi inungan bi ai nangi na phamda yama lankhre ai nangna piningba chairak to piro ai isana yajare adubu inungan bi ai nga nangbudi thamoi singa nuksikibani ko marda inungan bina yare talindre nangi nuksiba adudi namthakni oidabani maruda khabana inungan bi aigi nuksiba se namthak nati oidaba sunti aidi nangbu thamoi singa nuksijaruba madu khaktani aduga karigumba nangna migi oikrabadi ai yengma ngamloi aduna nangna migi oijingaida inungan bi ngasimak haujimak mafam masida aibu nangi nakhutna hatokpiro ai sigani haibagi karimda jingnaba laiti nang migi oikhigadra haibasini hena aibu wahali aduna ai nangbu pharubani ado ai iranja jare ai hatokpiro inungan bi nangi naning thunganaba nanga peanaba aibu halo asomna haiduna khabana inungan bibu nungsiba saduna themba hori khabagi nungsiba wahai kaya haiduna inungan bibu themlami lekai miyamadusu khabana asomna haiba sida thajarami inungan bi khabana wahai kaya haijinduna themladuna khababu nungsi halami khabagi matau yengba ngamdaduna inungan bina hairi khura samjai mayam sutabiyo ta khabana aingonda namthak tawbigadra na khalubadi adubu mati aibu thamoi senga nungsiba oiramle aduna ai khabaga punna hingminarage leple inungan bigi wado tabada tilliba mayamado ngai maruda samjaina hairi fare karisu kaiba leite ibema nangnabu yarabadi aikoi karisu hairoida matamaduda khabada wansillaga ibungo khaba nang sawunuko maruda khabana saudida khura ado ai ngasimak mabu yumda pujakragi khurana amta masana yarabra haina hangbiyo masida samjaina inungan bidawan sinduna hai ibema nangbu ibungo sin haribasi yarabro asomna samjaina hanglakpa aduda inungan bisu yare haina khumi madu tabada samjaina ibungo khaba nupi masana su yare nang ngasimak nupi masa sei nangi sangaida pujakhro khaba samjai wahai adu tabada samjaida khoiram lamlaga inungan bi amati khaba gi yumda chatkirami somja samjaina mayam wa khanabasu loirabanina yumda hanarasi nupi masana yakhre samjaina asokna haibada phamlamba mayam magi yumda chatnakhri somda khaba amadi inungan bisu khaba gi yumda lakhi asomna matam khara leiraga khaba amadi inungan biga luhongkhirami luhongba lorba matungda inungan bina khaba gi phattaba lamchat sajat nomu gi asum khangi yu ngauduna thangna halakpa aduga inungan bida thina saiba phuba ngangba horaklei nongma khaba yu ngauduna thengna halaklami khaba mayum yoroduna inungan bibu thong halaknana ba korami inungan bisu imungdagi thong hanglai khaba imung changlekle aduga sakhum tamna sangki maruda inungan bisu khaba gi matungda ilai aduga khaba gi seba tawjari maruda khabana inungan bina thonglamba yansang adu ubada hairi ai sigumba yansang ji kanana chanage masidi lukha komda haithagi gedaba khangabra asi harka khabna chak yansang singado langkhaiki maruda inungan bina kaidorabage yansang do chaningdragana ama thunlo haibro maruda khabna magi mathakta machin khumi haiduna inungan bigi mamaida khupangna thaduna phuki maruda inungan bina karino aibu phuriba sibo aina kariya soiba ranba tawkhrabage maruda khabana hairi ai karigi tawdani aina chaningde khangraba yansang singado nangna karigi hanjin thonglibro asomna haiduna inungan bibu khamina ba kana laita khabana pena phuri inungan bisu nupi oibina makhut hanbasu ngamda kappana tana upai lejadi
ꯈꯥꯕꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯆꯪꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯈꯥꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯅꯤ ꯈꯥꯕ ꯀꯤꯕꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯞꯄꯤꯈ꯭ꯔꯅꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯈꯥꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯥꯎ ꯕꯦꯀꯤ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯕꯦꯀꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯈꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯝꯇ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯣꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯕꯦꯀꯤꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯌꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯕꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯕꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯇꯥꯎ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯒꯟꯖꯥ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯃꯨꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯦꯀꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯖꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯃꯍꯤ ꯆꯗꯥꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯆꯤꯡꯗ ꯅꯩꯅ ꯈꯣꯡꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯟꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯋꯥꯈꯨꯝ ꯐꯗꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥ ꯐꯗꯦ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥ ꯐꯗꯦ ꯅꯧꯀ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯗꯤ ꯈꯥꯕꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯤ
somda amaiba beki patum aduna mitam aduda hanjin hanjin thinba lepti asomna amaiba bekina hanjin hanjin thinba aduda mitam marudagi amuba mahiyama taraklami somda inunganbi mabukado nabe hladuna gyan mangkhri somda amaiba beki mitam adudagi amuba mahi tarakpa aduda magi thabak loire haiduna magi pochai singado loisalaga tumba changkhri asomna mathangi no ngale inunganbi wakhal tarai mana wakhal tarakpa matamdadi magi tawliba matau aduda yamna kapkhi asomnai khabana nutigi phuba chaiba kaya tarokpa aduda ai tatulengi manakta ta tombaga lalibasini asomna inunganbi na ngasaidagi wari mayamado liri wari singado tabada wari taliba singado pungangai aduga yamna sun nungai naramdi maruda ingelaina khangli ngasaidagi wari liriba inunganbi se tolen hana nusinarami haiba madu khangbada ingelai inunganbida sauninglami adubu magi matawasida amuksu nungairakti matamaduda tolen hairi o inunganbi khabana adum nek toba fare ai nangi nateng sodina panglagi matamaduda tombana tolenda amu hairi mataw atuga masita sunati hauji aikhoigi khuldo hanagumna awana thautok wathok mayamama pumnin nillabani khulgi misu nomu nomugi asum asum sirai aduna itawbu aikhoigi khulda amuktang chatlasi asi haigina akhoi laklibani nanga natrabadi khulja singdo kanagumba amatana kanba ngamlaroi aina hana itawda haikibi singdo aibu ngakpiraga amuktang ti chatlusi taw maruda ingelaina tolenda asumna hari dalen ta tombana haribase sumi dalen natrabati khulja singdo kanba amatang ngamlaroi ingelaina tolenda asumna haribagi maram hana jaitha khul asida awana piramba amaiba kanagumba amatana mayoknaba ngamkhidraba amaiba lesimbabu tolena maithiba piduna khulase kanbikhibani aduna tolengi matik magun tolengi mahaibu khangbanina ingelaina asumna haribani tolen ingelaina su hairakpanina yadaba su ngamdri tolen hairi farita nangna ai khulda mu han baibado ai yari tomba amadi inunganbi tolenge wahayadu tabada haraubana matol lomlami atuda tombana mu adadi taw haying ngasi hekta chatlasira ingelaina ta tomba ngasi ase sida leiraga haying phajana chalo tombana mu hairi adoi taw aikhona chapata ichen ingelesu lam khangu oina pubi khrase maruda tolena ingeleida ingele nang yarabro haying chatpasida nangbu yawningrane maruda inung ngabina su hairi ingele nang su haying chatpada yawkhrasiko maruda ingeleina taliri se ai yawrogi nakoi oina chatlo aidi mafam sida dum layhokida maruda tolena ingele asengbro nang na hairi badu aidi haying yum yoroga atopa nupi amaga luhonglani nangdi mafam sida adum lehoro ko aidi amukana mafam sida halaklaroi asi haiduna tolena ingeleida phagi tauri ingelei tolena hairakpa se asengbani khanna wakal nungaitana milu pirang sinthari tolen ingeleina mamittagi mapi taba adu uraga amuk hairi e ingele nang kablabro hai aina phagi tawuni ne hayeng chapadane nang su yawrodini kapkanu se sangsar sida nangondagi hena nuksiba leiti aigi phamda nangdi aigi thamoi nungi leikolda satpi ingeleini asomna haiduna ingelegi tarakliba piranga to tolena teithokli tolen amadi ingelegi nungsinaba matau aduda inungan bidi chakna yengbana tanau pai leiti maduda tomana ichen ingelesi pi khan nawiko itawna phagi tawribani kem khalunu itawdi aikhoi lerediba phagi dum tawburi maruda ingeleina talen nangna phagi tawbani haibadi ai khangbra aina nangbu kayam nungsi haibase nangna khangdrabasu malem asibu semliba isor manati khangligani maruda tolena ingelei sangsar sida isor leirambagi malem ase leiribani malem ase leirambagi sangsar sida taibang miyoi bai khoi leiribani asomna wari watai ngahak sanaraba matung ingeleina tolenda somna hairi dalen ayum chatlagi hayeng amuk chatpagida laklagi asi hayam lagi ingelei ikai jaraduna chakhri inungan bidi
inge leina tolenda oina japa mataw adu uraka mathamoida ningamtaba ama phaujari bani asomna numit ado haukri mathangi no ngale ayuk adu da tolena amadi tomba inunganbi makhoi ahum chana ba loisali asomna makhoi ahum thaurang tawba loraka mangol da phamduna inge leibu lakpa ngairi ngaihak lerage inge lei su laklei maduda tolena inge lei kayunana thingli basina maduda inge leina dalen ai pabada dalenga makhoi gi khulda chatluge dana haidana pabagi walking halakpa ngairambani aduda thingli bani maduda tombana ado isan nang nakhoi pabana chatpa haibadu yaklabro maduda inge leina amu thatumba yare e aina tatolen gi maru khara lai tatolen khoi tatolen ga makhoi gi khulda chatkani hai aduda aisu chatlu si na haina hai aisu chatlu ge haibada pabana oja tolen ga werabadi chatlo haina harau harau yare ni madu tabada tolena natti aiga nanga nungsine haibasi nakhoi pabana ga khangkhrabro maruda ingeleina dalen khangkri aina pabada nanga nungsine haina haikrabani maruda tolena mu hairi hairamgani khangini mamai asi kaiba kya da khangdiro yongo magi bapadabu aiga nungsine hairi ni tolen gi wa du tabada ingeleina sauduna matung onsillaga paithoklaga lei maruda tombana yareda nabani gi romance thienge salasilo asum hairaga tomba thokpa howi maruda tolena ingeleida yare tose ngai chawbi phagi tawun sasilo asum hana durna makhoi punna thorakli inungan bisu matungda tamna lakli tolena madi ingelegi nuksinaba matawase inungan bigi mamangda tolena lena ba haibado thokli asumna tolen makhoi mari yado asum lakuna numidangi matam mosilakli maruda makhoi mari numidang pothapam semduna jingya aduda ahing aduma potharami asumna numidangi ahing nongai chapuki matamni makhoi marina tumlingaida makhoi gi tumpham adugi mapalda kanagumba amana kappagi makhol tarai maruda tumlamba inunganbi makholado tapna tarakpategi hawgulai atai makhoi ahum adudi ningaidana tumli inunganbi makhol adu tabada kireduna ingeleibu hodui ingelei inunganbi hawdokpa aduda hawgulaklei aduga hairi iche kaidorage tumba yadrabro karigino hawdokdise maduda inunganbina tabro mapalda kanagumba ma kappagi khonjel taribase nangbu tadabro madu hairakpata ingelei kireduna wa ngangdana tumina inunganbina tai hariba khonjellado tarami mana asum tabada khonjellado nupi ki khonjel loirami aduga khonjel ado amuksu nakna tari aduga amuksu lamna kapla ga chatkibigi dawna su tawri adumana tawrakpa aduda ingelei kiduna tolen amati tomba hawdui ingeleina asumna hawdokpa aduda tolen amadi tomba hawgalakli aduga tolen hairi kaidorage maruda tombana kaidorami noi nunga minangte maruda ingeleina tolenda dalen tabro yengo makhulse nupi amana kapagi makholni amuksu nakna tai aduga amuksu lamna tai ai kibna yadreba ingeleina asumna hairakpa aduta tombadi amukta butki khonjel tadribanina kirami maruda inungabena tolenda thatolen aikhoina leidiba mafam ase lai thokpa male ngasaidagi asumna tawribase kuirabani asumna makhoina wari sanaringaida nokpage khonjel amuk tarai madu tabada tombadai tolenda konsili maduda tolena as itaw thado use itaw nukuleramu ai kaino habdo saibaga thogi yongkige asumna hairaga thokige tawi maduda ingeleina thokino haina khami maduda tolena ingelei ai kesu toroyi ai yawringaida makhoina ngamba yawnati asi hairamaga tolen mapalda thoki aduga kuyeng jingdai maduda tolena uri lamleima amana makhoina leiriba asigi manakta leiriba se atai lamleima tarukna lepna sanariba do tolen uri madu ubada tolen sauna lamleima amana leiriba adugi manakta lai iya lamleima ikai khangdabi nakhoi ngasi so aingonda yetpa sari nakhoi ngasi di khangani dana fa thorai macha asana tolena ngang duna lakli atuga makhutta lewa ama sona lakli asumna tolen lamleiba adugi manakta hek chawbaga lewa sonba makhut ado leimaide nami lamleima adusu pai khige tawi tolen ubada adupu paiba ngamdri
tolen lamlei ma ado sabi saithing pi na ba lairon solami maruda lamlei ma aduna hai he amai ba nangi ma hai ngasi di ai khangle nang na ibu sabi saithing phangna ba tawri ba do toklo ai nangon da wa haigi nakhoi gi khul ado haujik hanagumna awa turai irei challe aduna nangna khul adu da awa turai chanbadagi nangna nungaya bi marang kaina palhanduna taibung mi athui ba oiruro tolen lamlei ba aduna hairek liba ado ta bada solamba laron ado lepi aduga hangi kari haiba ai gi khul adu bu adumna awa na tare haiba asengba maki chumlabrani ma asomna hanglak ba adu lamlei ma aduna mani asengbani aina hari base amaiba suligi machanupa amaiba bekina khullekai adubu awa ana tahalakli bani aduna nang thuna yangna mayam adubu kalluro mayam aduna nang busu ngairi bani hayengmak mafam madu yoro asi haram laka lamlei ma do mangkhrai tolen lamlei ma aduna hairam ba do tabada ngakcha nei kari haiba amaiba suligi macha amaiba beki kauba ama khulja sing adu awa na tahalle haiba fare khangani ngasi ahingsi lele hairaga hayeng ayu kenta angan badagi pathada na chatuna yum jawdoba yadi asapna khalaga tolen changai tomba makhoi ahum mado tolen changlak padu da wakhal khara nungai jarami maduda tolen na itaw patharasi hayeng ayu nganna chatkadabani mataw wakhoi tumna ba tawrasi asapna hairamaga tolen tumba changki tolen na tumba du da mayamadu su loina tumnaki asomna mathangi no ngale tolen makhoi singado ayuk nganna hugut naduna makhoi mayam pochai losilaka chalasi haina raduna tolen gi khul adu tamna amuk chatpa hauki tolen amati tomba ingele inung nganbi makhoi marina som lakpana numidang wairam tomba khoi gi khul adu yoksilakle makhoi marina lakpada lairamliba khunja singaduna tolen na lakpa ubada ngaklami aduga makhoi khulja singa se tolen amuk kanbirageni khanduna harau najarami asamna tolen tomba makhoi mari tomba gi yumda changlakli asamna lakpana tomba gi mayum yorokli makhoi mari thonggal da changlakli aduga sumang da leptuna tomba na mama ibelai bu kaurami maruda ibelai na tomba na kaurakpa du taraduna mapalda thorakli ibelai na tholakpada tolen leptuna leibadu uri madu ubada ibelai punga ngai aduga hairi ibungo tolen nang amhuk lakletana karigino nangna yumasibu thadokuna chatlibasibo apangbi nani aibu warokduna chatlibrane nangi dubo maruda tolena ine nateda aina inibu warokduna yum thadoklaga chatluba nati aigi lemhoriba punsi matek ase jaitha khul khulda chatuna aigi ipa saklaba oza adugi manakta lelurage haina chatkibani adubu itauna jaitha khul khulda laktuna aigi inakta itauna khul asida tholiba singase aigi famda tambadagi ayamuk laklibani ne tanja aduda tombana ima itause lam latma lakpaki waramani imungda changdasi tombana asi hairaga mangolda kari ibelai ngasaidagi nupi ani tolengi manakta liplibado kanano haina hanglei ibelai yenglakpadadi nupi amadi inunganbi oirami maruda ibelai na haima inunganbi nangsu yauridana nangdin ngarang ngahandagi mangkhre haiduna khulja-singna thikibanine aduga nangi nakta lepliba duna kanano asomna ibelai na hairakpa aduda inunganbina ine aisu ta tombaga punna ta tulenge manakta chatpa yauruba ibelai na aha nang suro o ho phare aduga nupi asina kana maruda tombana ima mase ingele kawi jaitha khul adudagini itaw tolenga nusina jabine aikhoi masu aikhoi gi khulda chatlusi koirusi haidana purokibani farese imunga changlagane warido fajana sanarasi tombagi wa ado tabada ibelai harau jarami tolenga nusina jaba nupi ni haibada ibelai na ibungo tolen anthong na changkhona phajare dako changlo asomna kaukhali tolen amati ingelai mangol da karakle inu nganbidi leptuna sumang aduda adum leiri maruda tombana inu nganbi karikino nangna lepaga leiri dubo che karokse nang su karakpa yadro
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎꯕ ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯀꯣꯔꯦꯡꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯚꯥꯞꯅꯔꯥ ꯂꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯖꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯉꯦꯂꯩ ꯆꯪꯈꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯉꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯉꯦꯂꯩꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒ ꯇꯣꯝꯕꯒꯅ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯎꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯉꯦꯂꯩꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯆꯩꯊꯥ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯥꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯪ ꯉꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯍꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯨꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯈꯥꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯕ ꯅꯩꯕꯤꯕ ꯐꯨꯕꯤꯕ
masi punamakse karigi khangribano inung nganbina aigi inakta laktuna wari pumba kapna loine tamlabani maduda hanamana ibungo tolen madu singadudi aikhoi mayam tasengna khangdabani ibungo hojiktada nangna haibadagi khangliba simangaire wa adu tabada tolen amu khura khabasi amukta mayamna warakpiu mabuk thoki masabu mahanba ngamba mini khura khaba amadi inunganbi luhongduna leminaraba matung asakwiba matamsi mamita masa udribase masi punama khabana angang ado manghan khibadagini madu tabada koirengna ha ibungo khabana adubu ibungo tolen khabana adumna torongani khalludabani pare ibungo na haibadagi hojikti khangle ngasimak khababu khulgi watana phamda kauduna leikai miyamna warakani aduri ibungo aikhoi mayam amuk jorage ko asi haram laga mayam ado sauna chakhi maruda tombana itaw imungda changnasi asi hairaga imungda changnai somdana khaba amaiba beki gi manakta lakli khaba beki gi mayumda changnai aduga amaiba beki kaurami amaiba beki su taraduna palangda thori madu ubada khabana mataw beki ai nangonda wa amata tamke hadino laklibani maduda bekina kari waro mataw changlo kari no ngasi nang hangai mandabagum tawida maduda khabana mangolda kari aduga chumi mataw aikhoi gi khulda amaiba tolen lakli masi haigina laklibani mahakda khullasida lakpa haibase afaba woiroi masi itawdasu aimondasu yam berani masi madu tabada beki momon noi maduda khabana adubu mataw nangna inungan mibu losillamlabadi ngasi amaiba tolena lekai ase lingsinglamlabani lekai asida mahak laklammoidabani haujikti inungan bina amaiba tolen bu puduna amuk khullasida lakledana maduda bekina mataw khaba aina inungan bi losindribagi maram aina mabu aki akhang piraga amaiba tolengi manakta chatuna wari pumba tamlaga tolen mafam masida amuk halaknanaba aina sinba thaurangi matam masida haujikti khangle mamangda khabana inungan bi losillo haiba matamda bekina losinkhire inungan biga tolenga nusinarami khangba aduna bekina inungan bi hat khidabagi maram haujikti khanglakli mahakna inungan bida kihan khanganduna mahakbu ot nairabadi mahaki nusinajariba tolengi manakta chatuna mahaki awaba do koknaba mating nirugani haibase mahakna khangli mahaki nusinajabi inunganbina awa ana tarabada tolenna tomina leithokloi mahaksu khullasida lakani haibase amaiba bekina hanana khangbana mahakna thabak singase taukhibani haujikti mahakna khankhiba adumak chumlari amaiba beki gi wa adu tabada somdana khabana hairi adu mataw haujik amaiba tolen laklabanina haujikti tolen aibu thiba hawraklagani masi kamdau chigi mataw aibu mahakna soidana hatkhagani mataw wa adu tabada bekina adugidi kalisu khalinu ai lady basiri aigi inakta ngasidagi mataw khaba nangchu leiro aduga amaiba tolenbu aikhoi ani changduna loisangadabani aduga aigi ipa hatkibagi laman khumgadoribani taw maduda khabana phari taw nangna haiba khudimak aina yage adubu aigi thawaidi kalluko asomna makhoi ani arubu wari kaya tanakhi somdana tolen amadi tomba makhoi ani khul ani ahum chatlaga leiba tolena khulдagi tanthokhlaba matung changjafam loduna leiramba khul aduda lakli asomna lakona yum madu jori tolena yum madu jorokpada mahakna yum maduda hana lehauba ahan adubu kaurami maduda ahan adugi masanupa ado tholakli aduga tolen amadi tombada munna jinglami aduga hairi ta tolen natro changlo pabadi masang amdaduna leiri wa adu tabada tolen ipa pakhana ha khurawo masang amde haiba itaw changsi asi hairaga tolen amadi tomba imga changi aduga tolen hairi ibungo lamgan ba aise khurabu amukta unage maga wari utai khara sanage haduna lakliban adubu nangi paba aigin khura se nadun leramle adubu magi si kari oina ngamdabano noibu maiba gamta yengtrabro maduda lamgan bana
ตาโตเลนขังสิกระมังตาวขีบโนอามายบะอามันน่ะยิงลำบันีอตุปูพาบังงำสิมาดูโตเลน่ะขณะอามายบะน่ะยิงลำบันโนเน่มามิงกะดีเขาเกะกระไดไว้เด็กนี่ให้รำเกะมาดูลำงานบะน่ะอามายบะเบกี้ให้น่ะอามายิงลำบันีมาน่ะให้รำบัดาป้าบะเสตั้มน่ะฟารักนี่ให้รำมีอตุปูพาบัดิงงำสิว่าตุตาบะโตเลน่ะฮะอามายบะเบกี้น่ะยิงลำมีให้บะโอ้พาเรลำงานบะคุระอันนั่นเลยดิบสิกระไรตันโนลออีปานี่จังสิมาดูลำงานบะน่ะโตเลนอามาดีตัวบับูมาปาเกมานักตะปุรกลามีโตเลนซูจังเลยอตุกาอาหารอตุปูยิงลามียิงบอลลูรักให้ดีลำงานบะกระสุดตรอยตาไอ้หาวจิมักลายมักขรมดับยาร้อยอดุนัยบุ้งอ๋อไอ้ลายขรมนับปลมสิงห์โตนังงอนตาให้เกล้างนับตกสิอาศัยให้รักโตเลนน่ะลายขรมบัดสังกัดดับสิงห์โตให้รามีลำงานบะสูคุยเจนตุน่ะปอดใจสิงห์โตล้างลีปอดใจสิงห์โตล้างบอลลูรักให้ดีตาโตเลนปลมสิงห์โตล้างบอลลูเลยอาศัยให้รักโตเลนลายขรมนั้นนับยังกุกอดูไปรักมาปาลดาทุกลักาสุมังดาลายขรมนั้นนับเซมสารามีเซมสาบลูรักลายขรมบะฮอรีอาสมดังไงฮักเลยรักลายขรมบะลูรีอตุกาโตเลนอาหารนัดูกิมานักตาสังเลยมาสิกิมาตุงโตเลนให้ดีลำงานบ้าฮาจิตีไล่คอยรำบสุดเลยแกชุดตัวรอยตาไงฮักเลยละก็วัคซีนตรักลันีอาสมนัตเลนสูอาหารอดูบูอุณบลักปนาอาหารนัตวัคซีนตรักปังไงรามีอาสมนามาตมกุญนาดุนเลยรบาอาหารนัตนุมิดังไวรัมวัคซีนลักเลยมานะวัคซีนตรักปตาตัวเลนสูเลยรำบอดูตางำดานะให้ดีอีบุงโอตัวเลนนั่งลักลิบรูมาดูดาพัมจุลเลยรำบัดลำงานบาดอมาป้าบุงนะว่างลักป้าดูดายิงละอดูก็ให้ป้านั่งหักช่างคาร์นุงไงรับรองอาหารนั่นดูนามาซาดาอีบุงอ๋ไอ้เกชุดตัวเทรนเฮมาดูดาตัวเลน่ะคุระพัชนะปะท่าบิโรอดูดีไอ้คุยมุกจัดเลยคุระน่ะนาดูเลยรำบัดเสไอ้คุยนุ่งไอตีไอ้คุยคุระกูน่ะดูน่าวารีอุตัยคาร์สาเกดูน่าลักบันไอ้ชูฮาจุตีคุลดาฮันจันดูน่าเลยดิคุระอาสมนะให้ดูนะอามายะโตเลนะฮัลเลดูดาคอยรำลีมาดูดาฮัลเลดูนะขังดรีบุงไอเสียน่าบะเซ่พาราโรจาให้ดูนะเลยรู้บันนี่อีบุงโนยังบิดูนะฮาวจิตที่ไอพาเรดานะเซ่ไอนะแต่บางชีบมาปูบูทำไว้เสียงนั้นนิจบาดูนะนังบุมาพัมมาสิดาทารักลีบันนี่พาเรยังวันนับตัวโรนังลักบะเซ่มันท้องมันนุ่งไอเครไอดิมาดูดาโตเลนะพาริคุระอดูดีนัสาคุยมุกจัลุขีเกมาดูดาลำงานบ้านมุตาโตเลนงัสดีมาพัมมาสิดเลยโรอดูกาให้ยังงันนะพัฒนาจัลโลมาดูดาอาหารนัดูนัสูโฮยนี่อีบุงว่าโตเลนงัสดีมาพัมมาสิดาเล็กโลดานะไอ้เนี่ยนังวนดาให้ตัววารีคราสุเลยดีวันนี้เนี่ยมาดูฮอร์เรนเมดาอิงนะตับนาวารีชานาราสิโกงัสดีหิงสิมาดีไอ้คุยสิดาเล็กโลเนโกมาดูดาโตเลนะคราไอ้คนน่ะมุกลักลักกี้งั้นสิ่งที่สัตว์ลักกี้มาดูดาลำงานบ้าอามาดีอาหารนะดูนะพันนักกันนะขามดูนะโตเลนมาพัมมาสิดาไอหิงเลยบ้าตาคีซ้อมดูนะข้าบ้าอามาดีเบียกี้วาริสฮานารีมาดูดาข้าบ้าดีกันจ้าดาเงาบนีนะกันจ้ากันนะทักลีมาดูดาเบียกี้นะมาตาวฮันดักตีอามาบ้าโตเลนไอ้น่ะเลี้ยงมาทารอยอีป้าฮัดคิดว่ากินละมันสวยดีนะคุ้มกันมาดูดาข้าบนะกันจะทักนะคุมลีมาเต้าเล่นมาท่ากันเนาะอดูบูมาเต้าไม่เป็นตัวเล่นสิอะไรวะไม่เป็นนัดตีให้บอพ่อวะไม่เป็นนิโก้มาเต้าละมันคุมว่าให้เป็นตัวนั่งไอทวายมังกันนิโก้ดูดาข้าบนะกะรีให้บะมาเต้ามันก็ยังให้ได้นะไอซูไม่เป็นมันนี่กะรีกินมาเต้านะไม่เป็นตัวเล่นบ่ดูยังนักกีฬาเป็นตัวบ่มาดูข้าวนะมานี่มาเต้าสูอาไม่แบบมันนี่กี่เบกี่ว่างอักษรนั่นเดียดอะดูบูอาไม่แบบตัวเล่นนะอีกคนยันนี่มุกทวายเล่าคิดราขันเบกินี่ดามาดูดาเบกิน่ะคราสาวนะมาเต้านังอาไม่แบบตัวเล่นเสียมนะกี่เบกี่วาระฮะยังนะกี่เบกี่วาระบะการจะเนี่ยกันเนี่ยท้าจะลักตันนะบ้าไปอะไรกันเลยนี่
asumna makhoi wari sanari somdana numidang sak chaba loiraga tolen amadi tomba ahan aduga langan baga punna wari sanaba hauri maduda tolena khura na ngasai ingunda haiga daba wa ama lei haibatu kari karamba wafam oirabanu khura maduda ahan aduna hari ibungo tolen atei kari sunati nangi pabaga amaiba sunilga matau karamna sauna kibano haibado haige tawbani asi hairaga ahan aduna haukraba amaiba sunil amati tolengi mapabung makhoi anina sauna kibagi wari ado liba horki asumna langanba numidangama mamanaba singa yu thakuna ngauduna leiri asumna ngahak leiraga mamanaba singado yu thakpaloraga mayum da laknari asumna mamanaba singado magi yum da changnakhri langanba mathanta mayumda lakli mana lakli ba lambiya se kharasu sui nakan jet oi wa ngakta hawi asumna langanba na yu ngauna hai haiduna asum lakli matamsu pung tara tasilaklamni langanba adum chatlambataki makholama tai haiduna kuyeng yengi maruda karisu udraba dudadi wakhal na oiramale khanduna amuk chatpa hawi mana asum chatpada matungda nupi yamana kappaga indarakpagi makholama tarai maruda langanba tung laithoklaga yengi adubu matungda kanasu leramde langanba to handaksu yugi nisana taribani khanduna chatpa ma hawi langanbana asumna chatlingaida magi saganda makhut amanna pairai adumna langanba pairakpa aduda tungta phatlauna laithoi adubu handaksu kanasu leramde maruda langanbadi akiba phauduna mahak chirana ba hauri langanba mayum yawuna ba paraprap lakli asumna paraprap lakpada magi nakanda mi amana tanarakpagi mawong toroi yet oi nakanda hauri ba wa aduda mina chapaki perek chorot kaya masu torokli maduda langanba do kireduna mayum yawuna ba kanna seli adubu mana selabasu khonjal ado adum tarai aduga magi manakongda mina wana silakpagi sor thabet honbagi makholsu tarai madu tabada langanba amukke hena kan seli mana asumna selakpada mayumgi thongal jopsilakle adubu mana mayumgi thongal da change tawbadadi kanagumba ama lepa do uri madu badal langanba wakhal tadana laimaida panthaduna takhre asumna mathangi no ngale langanbagi mapa manglem ayuk nganna hawgalai aduga masanupa haudokpa langanbagi kada changlai adubu manglemna changlakpada masanupadi magi kada lairamtri maruda manglem masanupa do thiba thulai mana tholakpada thongalda langanba do taduna leiribadu uri madu buda manglem masagi manakta chensilli aduga masabu kaujari manglemna hanjin kaurubasul langanba wakhal taraktri marudagi manglem lekai gi mi taranaba isanupa karinoma tawri haiduna koilau lawi manglemna koilau lawba du lekai gi mi loina chensilakle lekai gi mi singatuna chensilakpada manglemna tawriba matawto uri manglem masanupa do konduna kappa do mayamna uri madu buda lekai miyamna chensilaga langanba do mangolda pukali aduga ahanamana manglem kamdong tawribanu he maduda manglemna mama aina tumba hawalaklaga thonggal tholakpada ibungo se wakhal taduna leiramlibasini maduda ahanaduna mu ha adudi ibungo manglem amaiba ama kauraga yenghanaba tawsi ai kana no khara chatlaga amaiba amta kauru chalune asumna ahanaduna dilliba miya maduda hairi maduda makhoi kharadi magi amaiba kauba chaknakhi mi khara amana amaiba sunilgi manakta lakli aduga amaiba sunilbu kauraduna lakliba mi sing aduga amaiba sunilga punna lakli somdana khulja khara amana amaiba singkham lakpagi manakta lakli singkham lakpagi mayum yoraduna khunja sing aduna singkham lakpabu kaurami maduda amaiba singkham lakpa thulai mayam lakpibu kari leirabagi maduda khunja amana oja maiba ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ
aduga khulja sing aduga chatpa hawi somdana amaiba sunil amadi lekai gi mi sing aduga mangleng gi mayum joroklei thonggal da changdai maruda ahan namana amaiba suninda oza amaiba angang si ngasi nongalakpadagi wakhal tadana a thonggal da tadun leiramlibani aduna layok tilokpa yawbro haibado amukta yengbiyo maduda amaiba sunina khura haujikti ai lakledana karisu tawroi aina phananaba yengjage ko tasengna hairabada amaiba sunil phajana khang haiba amaiba manati lekai miyamna amukta yengbiyo khara thuna chatsi haibadagi amaiba sunil mafam masida laklibani asomna hainaraba matung amaiba sunil langwan bagi manakta jangsil laklaga akhangba haiba amagum kari karino mathong maram khangdaba lairon khara solaga yengba sarami asomna ngai ha yenglamnaga akhangba haiba amaiba amagum mahakna hairi mama masidi yumlai oiba mahaktu mapal thokleni aduna yumlai oiba mahakna tarok libani marudam manglemna oza adudi ibungo wakha tak loidro lenin thau sana mahidu amukka hana kaushinba yaroidro wa adu tabada amaiba sunina akhangba amagum tamanglem kari haini yumlai oiba mahaktu hanagi matawgumna aina kaukshinduna nangi nasana wakhal tariba se tahallage karisu tawroida wabigano lenin thau sana mahi kaukshinnaba layama khwemnaba tawsi ha tamalem amaiba sulina asumna hairakpa aduda leiriba mayamsu thajaraduna lai khwemnaba amaiba sulina hairakpa pochai langanaba tawrami matamatuda amaiba singkham lakpa amati khunja sing aduga thonggal da changai aduga khulja mana mayam haujiti karisu abirugono amaiba singkham lakpa lakli maduda singkham lakpana asum yenglakpada amaiba sulina leiriba du uri maduda oja su lebirami asomna amaiba singkham lakpana amaiba suninda hairi madu hairakpada amaiba sunin pakhalami amaiba singkham lakpa laklabanina mana ngasaidagi mayamda haikhiba haijaliba singado asengba mata natte haibase haujikti khalak-lagani khanduna mahak pakhatpa horaklei maduda singkham lakpana mayam karisu abiruraganu haujikti ai lakledana oza sunin su lebirami aikhoi ani changduna anga ngasi pharanaba yengjagi asi hairaga langwanbagi makhut paiduna yenglami yengba loraga mayamda hairai mayam masidi lamlaigi sahum phangkhre aduna lai khoramdabadi yararoi lai ama khoram sineko maruda hanamana amaiba singkham lakpada hairai oja amaiba karino haibiribudubo oja sulinna haibadadi yumlai oiba laining thosana mahi mapal thokle aduna taloklibani na hai aduga ojana lamlai gi sahum phangkhre hauriba sibu karinone ahan aduna hairakpa duda amaiba sunin pakhatpa hori maduda amaiba singkham lakpana hairi karinone ojana hauriba dubo karamna yumlai oiba mahakpu mapal tholakadoribano yum masida lai sanadana phattaba tawba sunataba aduga matau karamna laning thau sana mahi mapal thokadoribano ne oja karigumba thoklamba tarabasu yumlai oiba mahak karigidamak yum masigi mida akiya khang pigadoriba madu oidaba wanida asengbado adum haibiyu kedobage oja asomna amaiba suninda amaiba singkham lakpana hairakpa aduda amaiba sunin matha sarakle kari khumgadabano haiba khangrei maruda mayam adunasu amaiba singkham lakpan haribado summi haiduna suninda hanglai oja amaiba yumlai oiba mahaktu kamdona mapal thokadoribno oja maruda amaiba sunin karisu khumba ngamdana adum leptuna leiri amaiba sunin gi matau aduda leiriba leikai miyamado sawba haurakli pakhang macha ama changsil laklaga amaiba suninda kinna thilli aduga hairi oja amaiba lening thosana mahi adu mapal thoklaktana nangi namita kuthani phumu uramlagani ne hojikti maruda pakhang macha amanamu hai amaiba khangsu khangdana khangba saba khangsana aikhoi dagi senlau na ba honaribani nangi se asi haraga pakhang macha kharana amaiba soninda changsil laklaga phurami maruda mayamna khamdoi aduga hairi hai sunil nangna khangsu khangdana karigi akhangba saribano kuina aikhoi gi marks de lepkanu chalo
asomna seirak paduta sunil tapna thul'i maduda pakhang macha mana hai sunil jongkhet mai bo huran ba mai ba nang phajana tamlaga ne khangkho adumnaga miga yengdamlabadi ko aikhoi thengradi fai aikhoi naga thengradi mafam aduda sire khango hai chalo jongkhet mai ba asomna pakhang macha aduna lauduna leihowi sunil asawba ikaiba amaga loinana sakna thul'i sunil ge wakhalda singkham lakpabu singnakri somdana singkham lakpana manglimgi masanupa do yenglami aduga yengba loraga singkham lakpa mayumda chanana ba thongal da thori asomna ibungo tolen numit adudagi sunil amadi oza singkham lakpa saungrakhibani masini nangi baba oza aduga amaiba sunilga saungrakhibagi maramse asomna ahaladuna tolenda mapabunga amaiba sunilga saungrakhibagi wari punamak tamlaba matung makhoi tumnaba changnakhri masigi matung matamadu haukiduna mathangi no ngale tolena mati tomba mayum chanana ba loisilami loisinba loiraga manglemda hairi khura adudi aikhoi amuk chatlagi khura maduda manglemna fare bungo khoi chalo asopna tolena mati tomba mayum tamna lakli somdana beki amati khaba phamdura wari sanari tolen hanana ba plan kaya ma tauri aduda bekina matau khaba horen di amaiba tolen luaida loisilagani maduda khabana ha matau horen amaiba tolen loisilagani haiba aduda bekina adubu matau karigumba ina amaiba tolen bu loisinba ngamdrabasu nang horen amaiba tolen gi mayumda luotuna leiraga horen mana lai khoirambagi tanja aduda thanga thinduna hatkadabani matau lai khoiram lingai haibasidi mit usiduna leiwa sonduna lai khoiram gadoribani aina horen mangonta karigumba khara thaba horokpada mahak masana soidna khangani matamaduda mahanga lai khoiram nabagi damak mam usiduna leirakani matamaduda nangna tanja yinglaga mabu thanga thinduna hatkadabani taw bekina haryo wa do khabadi yamna talami mahakna tulenge manakta satlo hairakpa aduda mahak swai lauribani aduda khabana mu hairi matau ai tallida nangna dum horen loisilo kedoroge ai chatpado kara tanbagi wane akibagi natiko maduda bekina aina hariba se matau nang yagadabani masinatana amaiba tolen bu harpa ngamloi aina matau bu amaiba tolen gi mahaidagi ngakthokani aduna matauna horen numidang tumina satlaga harkadabani asomna bekina hairakpa aduta khabasu tolen gi manakta chatpa haibado talbasu tanna yari asomna makoyani numidang oirakpa ngaiki somdana tomba amati tolen mayum jorokli aduga tombaga tolenga wari sanari maduda tolena itaw ai horen amaiba bekina kullikhai asida tawliba se aina horen amaiba beki su loisilagi adu warabati faredana aduna itaw horen thabak ase aiga puna tawminasi asomna tolena amati tomba horen gi thabak adugi wa kaya khanari asomna makhoi anisu horen gi matam ngaiduna laiki asumna matam madu haukri numidangi matamni inge leido tolen amadi tombana leiriba ka aduda sak chananaba kawba changai aduga tolen amadi tombabu sak chananaba kawramlaga thokri tolenga tombaga su sak chaba changai ngaihak leiraga makhoi sak chaba su loiri tolen amadi tomba mayumgi mi tumkhiba ngairami somdana khaba tolengi manakta laklami tolen leiriba tomba khoigi yum yorodona mafam saba amata horen tolen na thulakpa do ngaiduna lotuna leirami masigi matung matamdo asum thengjilakli pung 13 tasilakli tolen magi matau tombaga punna kana amatagi makhol tadrabanina mapalda yangkok ama pairaga thulai aduga sumangda makhoi ani phammi somdana khabasu tolen na thulakpa do urami masu tolen na lai khoiramba haupa ngaiki adupu tomba yaur i haiba dodi khabana uhodrei somdasu amaiba beki lai khoiramna ba sem sarami somdana tolen su sem sawa loirami somdana beki su lai khoiramna ba tori mana yangkok taki thang macha ama lokthok laga leiwa solaga leimai ta thilli amaiba bekina torokpa sida somda tolen do thangna mabukta thilakpagum chaina phari
ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯕꯦꯀꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯦꯀꯤ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯪꯕꯒꯨꯝ ꯂꯪꯉꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕ ꯂꯨꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯣꯠ ꯁꯣꯠ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯪꯉꯛꯄ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯌꯨꯡꯂꯤ ꯁꯛꯎꯗꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯌꯨꯡꯂꯛꯄꯗ ꯕꯦꯀꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯪꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯥꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯇꯧꯔꯦ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯈꯜꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯈꯥꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯀꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ खाब उबदुदा तोलेन सावरदुना खाबबु लैमाइदगी चिंखटलगा तोलेनना फुरी तोंबसु खाब ओइरंबदुदा सावनिंगदुना तोंबसु खाब फुबदो यावसिली असमना खाबा तोलेनगा तोंबगा कोई अनि चंगलगा फुरकपा अदुदा मासा अदो सैफम नाइना पोमले असमना फुब लोयरगा खाबा तोंबगा तोलेनगना पुंदुना थमलमलगा तोलेनगा तोंबगा थबक लोयरबनिना पोचै लोसेलगा चंगलई मदुदा तोंबना तोलेनदा इताव नंगिदो कमदौरगे थबक तुमाई पाकलाबरो मदुदा तोलेना पाकले मताव तोंबना मु अदो खाबसिदि कमदौबा मसिदा तोलेना मादि हयेंग खुलवातना फमदा पुथोकलगा लेकाय मियामना वरक चरसनी असमना वारी सानरगा तोंबा चंगलई असमना मतम मदु हौख्री मथंगी नोंगाले इबेलै तुम्बा हगुललकपगा मपालदा थोकलकपदा कनागुम्बा अमा मखोइगी संगोइदा पुंदुना लैरिबदो उबदा पाखतुना कन्ना हंजिन हंजिन लावी इबिने लावबा ताबदा इमुंगदा लैरिबा मखोइ लोइना मपालदा चेंथोरई मरुदा इनुंग गानबिना इबेलैदा इने कैदौरगे असुकना लावरिबदुबो हाइदुना हंगलकपा अदुदा इबेलैना इंगेलैदा यिंगु इबेमा कनानो अमा लैरि इबुंग तोलेंदो कनानो अमा लैरि हाइदुना मुक्ता येंगलुसो मदु ताबदा तोमना इमा खाबनी ngaraang itawga aigana lai khuramlingayda khabana aikhoigi tunga changchillaklega itawbu thanga thinge tawrammi aduda itawna tung olakpada khabana thanga thinge tawbadu ubada itawga aigana pharaduna phajana phuraga horen khulgi watana phamda puthokke haiduna aina punduna thamlibani tombana adumna hairakpaduda lairiba inunganpi amadi ingelei ibelisu pungangai inungan bisu khabani hairakpaduda magi nupa oirabasu khabana hana mangonda otpi khiba naibi khiba aduna hanna jingdamdana imung changki ingelesu tolenda dalem mabu khabani haiba aduga karigino mana dalem bu harana bataro libasibo maduda tomana ichan
ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯥꯕꯗꯤ ꯕꯦꯀꯤꯒꯤ ꯈꯧꯒꯅꯥꯏꯅꯤ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯕꯦꯀꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ खाबदी लेकाई खुल असिबु मांगहलगे हाना लेरबनी कानादी इचन इमुंगदा चंगलसी मागी वा हायदना अखोय कानादी मताव मुनुंगा चंगलसी अदुगा खुनगी वातना फुंदा पुथुंगनबा अखोय सिल्लांगसी तोमना असमना हायदुना मखोय लोइनमक इमुंगदा कौसिल्ली असमना ngaihak lerega tolenga tomba amati inunganpi punna मखोय अहुंगना खाबबु खुलगी वातना फमदा पुरगा चली असमना वातना फमदु यौरी मफमदुदा खाबा पुल्लगा थमी अदुगा तोमना लेकाई मियाम अदुबु कौबा चखी अदुगा खाबबुना तोलेना संगदुना लेहौरी असमना ngaihak lerega तोमना लेकाई मियाम कौरगा लाक्लमी मखोय मयाम मफमदु यौरदुना अहन कोइरेंगना हाइरई इबुंगो तोलेन करिगिनो अखोय मयामबु नंगना मफम मसिदा लाक्तबा यादि हादुना कौरिबसिबो मदुदा तोलेना मयामसु ताबियो ngarang ngaina khulasida awana tahalliba amaiba sunilgi masanupa amaiba bekibu maithiba pirage haiduna aina ngarang ahingase akanba lai khoirombagi thabak ama tawjabani wa adugi marak thana koirengna amuk marak thalaga hairi adubu ibungo nangi ngarang lanpham madu mai paklabro maduda tolena mu hoi khura mai pakle ngarang ngaina amaiba bekibu maithiba pikhre ngarang amaiba beki आईगी खुत्ता पुंसी लोइख्रे आसमना आईना पूजा तौरीङैदा खाबना आईगी तुंगदा तपना लाक्तुना आईबु माना थांगा थिंदुना हाननबा होनरकपनी मरुदा आईना तुंग ओलकपदा खाबना तौरीबा से खंगलदुना इताउ तोंबगा आईगना खाबुबु फादुना फुरगा फजना पुनसंदुना संगोइदा पुंदुना थमलो मतुंग खाबसे मयामदा सिनजब लाक्चरिबनसनी हरिते मयामदा सिनजरबनी मयामना पीबीनिंग बचिरातो पीबीरो तोलेंगी वा अदु ताबदा लेरिबा मयामदो सावना लोइरारे तोलेन हाननबा तौरमी हाइबा सिता पुंदुना थमलिबा खाबदा लेकाई मियामना ममी खाना खाना येंबा हरकली मरुदा कोइरेंगना हाय खाबा ओक्तबो नंग तोलेन हारिबसि चुम्ब्रा हा चुम्ब्रो नंगना तोलेनबु हाननबा तौरमी हाइबसि चुम्ब्रो मरुदा खाबना चुम्मी खुरा मयाम आई लांजरे आई मतुंगा अमुखना सिगुंबसे तौजलरोय खाबना असुमना हाइरकपा अदुता अहन अमना अमु हाय खाबा करिगिनो नंगना लेकाई खुल्लसिबु अवा अना ताबदगी ngakthok chamthok piriba oja sida nangna haranaba tarumliba sibu karigino haiwani aduda khabra khura ai yam lankhre ai matum tawjeroi khura masida ahan aduna hai nangonde ibungo tolen bu hatlu haibe sidi kanana inchali kanana haibage aduda khabna khura amaiba bekina aingonda haibani adugi aina tawkibani ai amuhana tawjeroi ai lanjari khura maruda koreng namu aduga khaba nangna nangi nupibu thina thina phuba chaiba o libasina karigino ha ai khoidi rang hanta tolena hairaga ta khangine maduda khulladugi pakhang ama woriba ningthemna a khura masidi hingna thamba se kanare masi ai hekta hatoke khullasibu awana tarakpadagi ai khoi mayam gi dhamakta tolena ai khoibu kanbiraga nangna mabu harana batoramba laigumlaba misakasibu खोरम गिदी लेतदना नंगना हादना बखोनबा मसिदी हातो ख्रसि मयाम आसि हायरगा निथेमना खाबबु फुगे हायदुना चंगलई मरुदा अहन मयाम अदुना खामदोई मरुदा तोलेना मयामदा समना हायरई मयामना खाबबु वारकपिरो अदुबु मयाम आइदी ngasi hayeng ngasida ai जेठा खोल खुल अदुदा अमुक चलगनी अदुना लेकाई खुल्लसिबु मयामना सेनबियो हौरो मरुदा कोरेंगना इबुंगो तोलेन करिगी नंग खुल्लसी थादोक्तुना चटकदौरिबनो खुल्लसिदा अदुम लेंदुना लेरो इबुंगो ना मफम कदाइदसु चटलगनुने नंगना खुल्लसिदा लेरबदि आई खोइसु खरा खुया तुसिलिने मरुदा तोलेना खुरा आई मफम मसिदा मरक मरकता लाक्सगी आइना जेठा खुल खुल अदुदा चटलगा आइगा नुसिनजबी इंगे लेगी पुनसि लेपुन सेमदुना लेख्रगे अदुना खुरा मामा खोइना फननबा तौबी होरो आई युमदा मुक चचरगे आई मयामबु खोइरुमजरी आसमना हायरमलगा तोलेन तोंबगा मयुमदा चटख्री
मरुदा कोइरेंगना खाबबु संगछिल्लकलगा फुरमी असुमना मयाम चंगलगा खाबबु तब ताबा मखै फुई खाबदी ngarang tolenga tombaga na phurukpa aduga ngasi amuk lekai mayamna phuba aduda khaba masa do lengba phawba ngamdri aduga koireng na hairi hai khaba nangi nupi ase loksin ge haibra natraga nangbu mafam masida ai khoi mayamna hingna phumlamu haibro aduda khabana khura aibu ngapiyu ai mabu loksin jarage ai mabu amukhana wahalaroi maruda koirengna inung nganbida asumna hairi ibema khabana hariba sibu nangbu yarabro mana nangbu amukhana wahalaroi hairi ne maruda inung nganbina khura man hairiba se toksinari bani oidabani namthakni ai di yaba ngamloi maruda khabana inung nganbi aina hariba se asengbani namthakna tini ai nangbu amukhana wahalaroi ai nangonda yamna lan khrabani ne inung nganbi maruda inung nganbina mu hai sa nangna aibu thimaga nangi thawai hinganaba honariba natro hanasu nangna aibu thimduna aibu nangi langka thuhallaga nangna aibu otbiba natro handaksu thimanaba aibu hoithim tawri maduda khabana inunganbi aida hariba se sengpani ne ai khullasibu koliba lai pandana wasakliba sini ai nangu amukhana wahalaroi nangbu aina nungaina thamlagi awaba amata yaholaroi ai ne nangbu hek wahalaba nang amadi lekai miyam na piba cherak ado ai isana yana logani wa adu tabada koirengna ibema ainungan bi nangsu khabana hairiba se yaro matung nangonda mu khana taruk labadi ai khoi mayam ladina mabu soidana sibage cherak pigani koirengna inungan bida sumna haiba aduda inungan bisu yaraklami aduga khabada wansilaga koirengna hai khaba nangi nupi ase handaktagi phubiba amati thina tawibada nathwaya do lawgadabani khudak asida nangbu hatokpa yarabani adubu nangi nupi gi khallaga nangi naran punamak aikhoina ngakpirabani matungda asiguma thapakasi amukhana tawrabadi nangbu aikhoina mihat thina hatuna phumgadabani khango asumda haiduna khaba amati inunganbi khabagi mayumda chathankhri aduga mayamadusu wa tanaba loraduna magi yumda loina hanakhri somda tolen numit nini leiramlaga jaitha khol khulda hanana ba sem sarami asumna thaurang lorba matung chatana ba thorai maduda tombana tolen da hairi itaw nang abu upham masida lakhoko maruda ibelena su tolenda ibunga tolen nanggumba ma aigi isa oina phangjabase ine yamna nungairi nang nungaina ana ayik yauduna nungaina layu koibungo ibema nakhoi ani nungaina matam kuina leibu wayuko aduga mafam masida amu halakho ko nakhoi ani huine ai marakta lakpa yabra yingi hai ini haiginu ne ima kaune haujikti tolense aigi isa oirabani ma gumba ma leibadi aikhoina nungaina leiba phanglibani aduga lekai asisu nungaina leiribani maadi aikhoigi damakta taipang semba mapuna thabirakpani ne ima aikhoi amuk chatlagi itawga nungaina leibiyu karigumba thaudok ama hek tholakpada aigi nakta lakpiyu ima khoi itaw amadi leiriba khulasi damakta aina matam chupada leigani ima khoina awawa tarakpada aina hana chongthoktuna mayamgi damak samu mayong jagadoribani ima adudi aikhoi amu chanaba tawrage matam chupada nacha ai leiri haibase kawbiganu asumna tolenna hairakpaduda ibelei tolenna harekliba do tabada mamittagi mapi tarakli maduda tombana itaw nanggumba amana aigi maru oina phangjabase aigi mapok ase kayada laibuk faribano sekshinna chatlukoi taw asumna tombana haiduna milu pirang sintha tolen phu khamba ngamda tolenda changchillaga lengon najari tolensu tomba khoiga lapnarani haiba sida milu pirang sinthai maduda ingelei tolen namati tomba makhoigi nungsinaba matawa sida mahaksu mamitagi mapi tana yengli asomna makhoi mayam thadok lamlaga tolensu tomba khoida nini humni leiramlaga ingeleiga jaitha khul khulda amuk hankhri tolen namati ingelei jaitha khul khul jawraga mabani luhongki somda khaba do lekai miyamna phubiba adudagi masado haugatpa ngamdana leiri inunganbina magi seba tauri
asomna sahi ama haukhri tolen amati ingel masa ama phangladuna nungai yabi marang kaina leiki somdasu khabado tapna farakli aduga inung nganbi pu phubi ba saibi ba adudi tokhri khaba thabak suduna inung nganbi ga nungaina punsi lenki asomna waduna ta laklaba inung nganbi leikai miamna khababu warakhibadagi khabana inung nganbi bu awaba amata suhandana khabana inung nganbi bu nungaina thamlami inung nganbi khabana handak mangonda thabak phawba suhandana nungaina thamba sida khaba amadi inung nganbi nungsinana leiki asomna khaba amadi inung nganbi aduga tolen amadi ingelei makhoi mayam nungayabi marang kaina panki wariasi matang asida loisinjari warisi pathok chapa matamda soikhilan khiba asoi aran khibik tabiri bisingna pukchel chauna ngapigani matung tarakpada mayam gidamakta nungai ba wari kayam puduna lakchagi asigidamakti mayam pu aroi bada amukka hanna khurumjari